皆さんこれ覚えてますか？ Some of you remember this? It's been a while. ね、クスクスっと笑った方はね、わかると思うんですけど、1年ぐらい前にやってましたね。Yeah, we were doing this a year ago or 1 something. 年ぐらい前に2年ぐらいやりました。For about 2 years. Hi. No, it's taken us a while. はい、そうですね。で、いろいろと新しい年になって、その神様と共に歩むシリーズやったり、リトリートがあって、で、ちょっとアドベントに入るまで、またここに戻りたいと思います。And then we had the Old Testament series we called Walking with God, and then we had the retreat recently, and now we have this little bit of a season in between before we get started with the Advent series. So we're going to go back to this Matthew series for a bit. はい、マタイの福音書を読んでいきたいと思います。So in the Gospel of Matthew is where we'll pick up. で今日はですね、ちょっと長いんですけど、19章全部と20章の前半をやりたいと思います。全部やりたいと思います。So I know we're covering a fair bit of ground today, all of chapter 19 and the first half of chapter 20. はい、で、長いんです。It's long. はい。It's long. 長いですし、読んでるとなんかバラバラの話に見えるんですね。And when you read it at first, you might think, okay, story A, story B, and just 4 separate stories. イエスさんは適当に喋ってるのかなっていうふうに思ってしまう。Are these random episodes of Jesus speaking or doing this and that? イエスさんはこの話に、そういえばこの話みたいな。Yeah, it's not, like Jesus says one story and then says, oh, by the way, and says another story. That might be your first impression. でも実際そうじゃないですか。But I really don't think that's quite the case. この19章全部共通したテーマがあります。I think there's a theme that ties all of these stories together. で、ここには今日19章から20章の最初までに4つのストーリーが出てきます。So we're going to go through these 4 stories. はい。まず1つ目は離婚の話です。The first is about divorce. そして子供の話が出てきます。And then there's a short story about children. そしてお金持ちの話。And then a rich man shows up. そしてブドウ園の話が出てきます。And then there's a vineyard story at the end. もうどうなってるの？Seemingly unconnected, right? いろんなジャンルがありますね。Right. All kinds of stories, all kinds of people. はい。だけどこの19章から20章にかけて、後のものが先になり、先のものが後になるっていうフレーズが2回出てきます。But in this chapter and a half, twice we come across the phrase, the first shall be last and the last shall be first. はい。そしてこのフレーズがある種19章と20節の20章の最初までを表したフレーズになっていますね。And I think it could be said that that phrase wraps up this chapter and a half. はい。で皆さんも後のものが先になり、先のものが後になるっていう言葉を読んだことがあると思うんですけども。I think many of you have come across this Bible verse, the first shall be last and the last shall be first before. これよくわかんないと思いますか？ But isn't this something you don't quite get, very well? 結局何言いたいの？ Yeah, I mean, like, what are they really trying to say? 先のものが後になって、後のものが先になる。I mean, the last being first, and first ones being last, like, it's a little hard to wrap your mind around. はい。で、この聖書のこのフレーズの意味っていうのをこの4つのストーリーから理解することができるんですね。Yeah. So let's try to understand what this phrase means as we get into these 4 stories. もちろんこれから詳細に入っていくんですけども、この後のものが先になり、先のものが後になるというのはこれただ時間を表した言葉ではありません。We're going to dig a little bit deeper, but for starters, let me say that this is not just about time, about someone being earlier, first, or faster. このフレーズっていうのは私たちの考えを根底からひっくり返すフレーズなんですね。It's about overturning our thought process, our worldview. はい。で、普通に考えたら、このレースがあるとして、一番最初にゴールした人、優勝ですよね。If we have a race, thinking about this normally, the first person that crosses the finish line wins his first place, right? そして最後に行った人はもちろん何もありません。最後でしたねって話です。And unlike that champion, the person who crosses the finish line last probably gets no special reward. だけどこのフレーズが表しているのは、最後の人がゴールしたときに、はい、この人が優勝ですって言ってるようなものなんです。Doesn't this phrase sound like, the last person to cross the finish line is congratulated as the champion? Yeah, you'd be like, what's going on here? 皆さんついてきてますか？ Yeah, are you following with me here? How
unconventional. 最後の人がゴールしたときに、皆さん見てください、優勝した人がいますっていうことを指してるわけです。I mean, if the last person to finish the cross the finishing line is proclaimed like, look everybody, this is the champion, then you're gonna get some stares. みんな、ってなるわけです。 Yeah, どういうこと？ everyone will be pretty confused, I would think. なんでですか？ Yeah, and you'd have to ask for an explanation. このフレーズっていうのはある種こういうことを表してるんですね。Yeah, but I think this is the magnitude of how surprising or unexpected this point Jesus is trying to make is. で、今日の4つのストーリーっていうのは、そこにいた人々の価値観をひっくり返すものになってるんです。So what Jesus is trying to do through these stories is challenge and completely overturn the frame of mind how the people of his time is thinking about life and the world. で、イエスは私たちの価値観、この人たちの価値観をひっくり返して何がしたかったんでしょうか？ And why or for what purpose did Jesus want to overturn the way that people are thinking? 私たちの価値観をひっくり返して、へへへへ、面白いなっていうことがイエスはしたかったんでしょうか？ Yeah. Is he just poking fun, trying to challenge and change up how they're thinking and laugh about it? そういうわけじゃないですね。 Yeah, イエスは別にふざけてるわけじゃないです。 No, he's not a joker like that. イエスは私たちの価値観をひっくり返して、天の御国の価値観を示したわけです。He wanted to overturn the way people are thinking so that he can point everyone to kingdom thinking, to how the kingdom of heaven operates. この4つのストーリーは神の天の御国っていう言葉が共通している。それも出てきます。And so the kingdom of heaven is a phrase that comes up a lot in this chapter and a half. そしてマタイ全体の中でイエスは神の御国ということを何度も何度も繰り返して使うんですね。In fact, that's true of the entire Gospel of Matthew. イエスは意図的にその言葉を使って私たちに天の御国の価値観を示し続けました。By repeating this phrase and talking about the kingdom of heaven over and over again, Jesus is trying to teach us the values of the kingdom of heaven. というのも私たち天の御国っていうふうに聞くと死んだら行くところだっていうふうに勝手に思ってしまうんですね。Some of us might imagine, some place that you go when you die, when you hear the word, the phrase kingdom of heaven. で、スライドはないんですけども、ルカの17章21節には、神の国はあなた方の中にあるっていうふうにイエスは言いました。I don't have a slide up here per se, but Luke 17:21 says, Jesus says that the kingdom of heaven is in the midst of you. 神の御国は私たちが死んだら行くところではなくて、もう私たちのうちにある、もう生きるところなんだっていうふうにイエスは話しているわけです。It's not a place where we go when we die, but rather it's in our midst, it's within us, it's what we live in. 私たちはもうすでに御国を生きる存在なんだと。We're meant to be living the kingdom of heaven already. だけど私たちは自分たちの考え方だったり、この中の常識の価値観というのにすごいとらわれているわけです。And yet, the ways of the world, the way we operate and think in this world can be so strong. だからイエスは私たちが強く持っているこの価値観を御国を示すことでこれをひっくり返すわけです。So that's why Jesus is feeling the need, I think, here to overturn that worldly way of thinking, that normal way of thinking. 一つ目の聖書箇所を見ていきましょう。So let's look at that first passage here. マタイの19章1節から12節です。This is the first 12 verses of Matthew 19. これは離婚の話ですね。It's about divorce. はい。で、今日時間の関係で聖書全部読みません。In the interest of time, like your understanding, we're not going to read all of the passages. なので皆さん後でどうか自分でその聖書箇所読んでみてください。So I encourage you to please read through these passages on your own time later. 今日はちょっとキーになる箇所だけピックアップして読みたいと思い But ま we're just going to pick on a few points from each of these stories. す。3節見てください。Let's look at verse 3 first. パリサイ人たちが身元にやってきてイエスを試みてこう言った。何か理由があれば妻を離別することは律法にかなっているでしょうか。Some Pharisees came to him to test him. They asked, "Is it lawful for a man to divorce his wife for any and every reason?" はい。パリサイ人がイエスのところに来て、離婚っていうのはモーセの律法的に OK ですかっていうことを聞きに来たわけです。So the Pharisees come to Jesus and ask, according to Moses' law, is it allowed to have divorce? はい。これただの質問をイエスにしてるわけじゃないです。This is not just a question
with no ulterior motives. イエスを試してるんですね。 They're testing Jesus. 意地悪な質問してるわけです。 And they're trying to trick him in a sense. 離婚はモーセの律法にかなってますか？ OK ですか？律法的には。Yeah, they're asking, according to Moses' law, is this lawful? で、当時の人々の基準、何が良くて正しくて悪いことでいいことかっていう基準はこのモーセの律法にかかっていました。Now, right or wrong was defined based on Moses' law in those days. それはもちろん当時の基準です。基準になるべきものです。And so that should be fundamental and basic. だけどイエスが答えた答えっていうのはモーセの律法よりももっと前に遡って答えました。But Jesus' answer really went back further, even before Moses' law ever was. それはモーセの律法がどうこうではなくて、神様は結婚に対してどういう意図を持って作られたのかと。Because it wasn't about the legality or logistics of marriage, but Jesus went back to the roots about what marriage is, how God designed it. 4節から6節まで見てみましょう。 Let's look at verses 4 to 6. イエスは答えて言われた。創造者は初めから人を男と女に作って、それゆえ人は父と母を離れ、その妻と結ばれ、二人は一体となると言われたのです。それをあなた方は読んだことがないんですか？それでもはや二人ではなく一人なのです。こういうわけで人は神が結び合わせたものを引き離してはなりません。Haven't you read, he replied, that at the beginning the Creator made them male and female, and said, for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh? So they are no longer two, but one flesh. Therefore what God has joined together, let no one separate. これがもともとの結婚っていうもののオリジナルの形なわけです。This was the original way that marriage was meant to be. モーセの律法の前に神様が作られた結婚というものの神様の心そのものはここなんですね。God created marriage long before Moses and his law came around, and this was God's heart and intention for marriage. だけど彼らの価値基準は、彼らの基準はモーセの律法はどうだ、モーセの律法にはどういうふうに書いてあるのかということになってたわけです。But the people at this time, their focus and all their attention was on Moses' law and the semantics of that. モーセの律法はどうですか？律法はこうなっているのか？律法は何なのかと。Yeah, what does the law say? What does the law allow? What about this case, that case? 彼らのもう意識は律法に行ってるわけです。Yeah, their focus was solely on Moses' law. だけどイエスはこの律法に行ってる目を、いや、もともと神様はじゃあどういうふうに結婚を作ったんですかと。Yeah, but Jesus is saying, okay, hold on a second on the law. Like, why did God create marriage, right? Let's go back to the origins. あなたたちのモーセの基準の価値観は分かりますと。だけどイエスはその価値観をひっくり返して神様の価値観を見せたわけです。Yeah, I get your whole obsession, if you will, with the law, but he turns it around and helps people see God's intentions. で、今日読まないですけども、この後で、でも離婚していいってモーセ書いてますよねって言うわけです。そのパリサイ人たちが。And if you go on in the following verses, you'll see that the Pharisees say, but God does allow divorce in some cases. で、そこでまたイエスがババババッと説明します。And Jesus explains more. そしたら弟子たちが言うんですね。だったらもう結婚がそんなんだったら結婚しない方がいいっていうふうに言うんですね。And the disciples get a little fed up, and they're like, oh, then maybe it's easier just not to marry at all. またその価値基準というのが自分たちに向かってきてるわけです。And again, so the focus, the values become self-focused at that point. だけどイエスが示したのはこれが結婚の形ですと神様の心を示しました。But what Jesus is trying to bring everyone back to is God's heart, God's intention for marriage. そして13節から15節がこれが子供の話になります。And then right after that is verses 13 to 15. 13、14読みます。その時イエスに手を置いて祈っていただくために子供たちが連れてこられた。ところが弟子たちは彼らを叱った。しかしイエスが言われた。子供たちを許してやりなさい。邪魔をしないで私のところに来させなさい。天の御国はこのような者たちの国なのです。Then people brought little children to Jesus for him to place his hands on them and pray for them. But the disciples rebuked them. Jesus said, let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to such as these. When he has placed his hands on them, he went on from there.
でこの当時の文化の中で、そしてこの時代は子供っていうのはすごい軽視されてたんですね。Kids were looked down on in those days. だから子供たちが祈っててもらうためにイエスのところに来たら叱られたわけです。So they were rebuked and scolded when they came to Jesus. で弟子たちはイエスに子供来てますけど祈ってもらえますかとか言うことも全然しなかったんです。I mean, it didn't even cross the disciples' minds to say, "Oh, Jesus, there are some kids. Can you pray for them?" Right? この祈ってもらうために来た子供たちを弟子たち叱ったわけです。I mean, these kids had come to receive prayer, and the disciples scolded them. Right? しかも誰か一人の弟子じゃない、弟子たちは叱った。Not one of the disciples, like the disciples, like multiple, plural. 子供たちが純粋にイエス様に祈ってもらおうって言ってきたら、大人たちに怒られたんです。These kids who were brought to Jesus, right, were scolded. It's a bit of a sad sight. びっくりしますよね、僕らからしたら。Yeah, I mean, I'm a little surprised and sad. でも当時これが別に普通だったんです。But that was normal in those days. That's what people expected. だけどイエスは、いや、子供たちをこっちにやりなさいと、邪魔をしないでくださいと。But, Jesus is saying, let the little children come to me. Don't hinder them. イエスは、天の御国はこのような者たちの国だっていうふうに言ったんですね。And Jesus says, the kingdom of heaven belongs to such as these. これ、ものすごい褒め言葉だと思うんですね。This is quite a word of praise that he's giving to kids. 例えば、天の御国は匠たちみたいな国だよってイエス様に言われたら、マジっすかってなると思うんですよね。I mean, I would feel quite good about myself if Jesus says the kingdom of heaven belongs to such as Takumi and those like him, right? I mean, 匠みたいなところだって言われたら行きたくないって思う人がたくさんいるかもしれないですけど、maybe the kingdom of heaven become a little bit of an unattractive place to some, but point being, like, yeah, it's quite a praise, right? だけどイエスは子供たちとして天の御国はこのような者たちの国だっていうふうに言いました。Jesus is saying the kingdom of heaven is for these guys, people like these. だけど当時っていうのはもう多くの人が自分が救われるために一生懸命だったわけです。どうやったら救われるか、どうやったら命を持てるかとみんな一生懸命だったわけです。I think there was a lot of fervor in those days for this desire to make it into the kingdom of heaven, right? そしてモーセの律法を一生懸命守ろうとしてました。So people were all out trying to hold on and fulfill Moses' law. しかしイエスはもう律法の価値も律法も内容も何にも知らない子供たちを指して、天の御国はこのような者たちの国だっていうふうに言った。But Jesus points to these kids, right, who don't know or don't follow or fulfill or even know Moses' law and say, these are the guys for whom the kingdom of heaven is. 彼らは救いのために何の努力もしてません。I mean, they haven't made any effort towards salvation yet. そしてイエスは牧師だったり宗教家を指さして天の御国は彼らみたいな国だっていうふうには言わなかったんですね。Yeah, I mean, Jesus didn't point to the priests and the faithful Pharisees and say, these people, this is for whom the kingdom of heaven is like. Right? He didn't say that. だけどイエスが向かった手は子供たちの方に言ってました。He points at these children. このことも彼らの価値観をひっくり返したわけです。I mean, that as well overturned the minds and worldviews of the people there. 牧師や宗教家、みんなが尊敬している人たちじゃなくて、下に見られている子供たちが救いに預かるんだと。Yeah, the kids who haven't done a thing, not the priests and teachers of the law that are being looked up on, are the people that Jesus is pointing to. だからみんなもっていう感じで立ってたと思うんですね。どういうことと。So, I mean, it must have made an impression on the people there. そして16節から30節がお金持ちの話です。And then verses 16 to 30 is about this rich man who comes along. 16節だけ読みます。16節読みます。すると一人の人がイエスのもとに来ていった。先生、永遠の命を得るためにはどんないいことをしたらよいでしょうか。Just then a man came up to Jesus and asked, Teacher, what good thing must I do to get eternal life? イエスはシンプルに答えます。戒めを守りなさい。So Jesus answers very, plainly, obey the commandments. そして彼もシンプルに答えます。守ってます。And he replies very simply, I do obey the commandments. 何がまだ欠けてるんですか？ And he says, but what do I still lack? 何がまだ欠けてるんですかという質問の中には、彼は自分の中に何かが欠けてるというのが分かってたわけです。I mean, I think that the question itself is quite revealing, right? He recognizes that he lacks something.
で、今しめ全部守ってます。何がまだ欠けてますか？ Yeah, I obey, I adhere to all the commandments, but I lack something. What is it, Jesus? そして21節からイエスは彼に言われた。もしあなたが完全なりたいなら、かえってあなたの持ち物を売り払って貧しい人たちに与えなさい。そうすればあなたは天に宝を積むことになります。その上で私についてきなさい。ところが青年はこの言葉を聞くと悲しんで去っていった。この人は多くの財産を持っていたからである。それからイエスは弟子たちに言われた。誠にあなた方に告げます。金持ちが天の御国に入ることは難しいことです。Verse 21 onwards, Jesus explains. Jesus answered, If you want to be perfect, go, sell your possessions and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come, follow me. When the young man heard this, he went away sad because he had great wealth. Then Jesus said to his disciples, Truly I tell you, it is hard for someone who is rich to enter the kingdom of heaven. はい。この話が多分弟子たちに一番衝撃を与えたと思うんですね。I think this might have had the biggest impact for the disciples. はい。この話っていうのは多分一番最後の人がゴールした時に、この人が優勝者ですっていう衝撃が多分弟子たちにあったと思うんですね。What I mentioned earlier about the shock that we might receive if the last person to finish the race was declared the champion. I think this was that shocking for the disciples there. なぜかっていうと、金持ちっていうのは神様から祝福されてるっていうのが常識でした。And that's because in those days the thinking was so firm that those who are rich are blessed by God. 金持ちであるっていうことは神様に祝福されている人、救いの一番最前列にいる人たちだ。If you're, very wealthy, then God's blessing you so much, and salvation is just before you. And that was the image. もう救いの一番先頭にこう立ってるわけです。私たちが一番に入りますと。It's like, お金持ちっていうのは。yeah, just in front lines to receive salvation from God, was the image. だけどイエスは、いやと、彼らが天の御国に入るのは難しいですよって言ったわけです。But then Jesus says, no, those guys, wow, it's really hard for them to get into the kingdom of heaven. と。So the disciples are going, 一番前にいますよ、彼らは。But we thought they were the ones that could most easily or most likely get salvation. このね、青年はいいことしてるし、本当に戒めを守ってるし、素晴らしい青年じゃないですか。Yeah, this young man, he's a wonderful young man, and he's obeying all the commandments. はい、お金も持ってるし、and he's wealthy. 神様からの祝福ですよねと。Because he's blessed by God, because God's happy with him, right? この人たちが天国に入らなかったら誰が入れるんですか？ If people like him can't get into heaven, then who possibly could? 弟子たちはもう、じゃあ誰が入れるのってなって。Yeah, I mean, so that's why the disciples are like, then who possibly could? Like they're in bewilderment here. はい、そこでイエスはまた話し始めます。ちょっと読まないですけども。And so we're not going to read all of Jesus' explanation, but he continues teaching from there. もちろん神様は経済的な祝福を与えます。And of course, God does bless people financially. で、旧約聖書に出てくる信仰の先輩たちも、まあお金持ちの方々結構います。And people in the Old Testament as well. There are many people that God blessed financially, economically. でも祝福ってそれが全てじゃないんですね。But there's more to blessing than just that. はい。で、当時っていうのは福祉的なシステムもまだまだ整ってない時代です。2000年前です。Now this is 2,000 years ago, and in those days there weren't good established systems of social welfare. 高齢者だったり、障害がある人だったり、何らかの理由で仕事ができない人たち、家族がいない人たちっていうのはもうホームレスになって物乞いをするしかもう生きていく方法がなかったわけです。For many who were just elderly or had disabilities or widows or no families, oftentimes you were left on the streets begging and with little choice or support. もうお金を持ってないっていうレベルじゃなくて、今日もう食べるものがありません、もう何日も食べてませんっていう人たちが山ほどいたわけです。So there were lots of people who not just didn't have extra money, but didn't have food to eat today, right? そしてこのお金持ちの青年は、私は戒めを守ってますっていうふうに言いました。And this young man says, I have been obeying the commandments. 約束を守っているっていうこの青年は、周りに今日食べるものがない人たちに囲まれてたわけです。And this young man who claimed that he obeys the commandments was always surrounded, including this day, by people who didn't have food to eat that day. そして彼は見てるわけです、その人たちを。And he sees those people. 彼はその困っている人たちを見てて、彼は自分の貯金を崩そうとしないわけです。He sees people starving and doesn't think twice about
taking some out of his savings. イエスはここで本当の祝福とは何かってことを話しました。 And so Jesus talks here about what true blessing is. それは他の人に与えることなんだと。 It is to give. 金持ちっていうのはイコール神様に祝福された人、救いの一番最前線の人というのが常識でした。 It was just unquestionably accepted that the rich, the wealthy, are those who are most blessed by God Himself. しかしイエスは金持ちが天の御国に入るのは難しいと言いました。 But Jesus declares that it's so hard for the rich to enter the kingdom of heaven. イエスはその時も価値観をひっくり返して神の国の価値観を示しました。 Again, he's turning the thinking of the people then upside down. 私たちは人に与えることで自分のものがなくなるというふうに考えがちだと思いますね。 Now, of course, we tend to think that when we give things of our own away, we'll have less. しかしイエスはこの青年に、いや、あなたは人に与えることで天に宝を積むんだよっていうふうに言いました。 But Jesus tells this young man, give all your things away, and then you'll have treasure in heaven. イエスは金持ちイコール祝福ではなくて、本当の祝福って何なのか考えてごらんっていうことを示したわけです。 So, challenging the thought that having wealth equals blessing, Jesus challenges this young man to think about what's really important and what's true blessing. はい、最後の話です。20章の1節から16節、ブドウ園の話ですね。And last of the four stories we'll look at today is chapter 20, verse 1 to 16. はい。で、これちょっと全部読みます。We will read through this. はい。だけどちょっと長いので、英語の方はすみませんけども、私が日本語で読んでる間にこれを読んでもらえると助かります。まあ、携帯でもいいですけども。But sorry, English speakers, we're going to read it only in Japanese, so if you could kindly follow along, we'd appreciate that. はい。天の御国は自分のブドウ園で働く労務者を雇いに朝早く出かけた主人のようなものです。彼は労務者たちと1日1デナリの約束ができると彼らをブドウ園にやった。それから9時頃に出かけると別の人たちが市場に立っており何もしないでいた。そこで彼らはその人たちに言った。あなた方もブドウ園に行きなさい。相当なものをあげるから。彼らは出て行った。それからまた12時頃と3時頃に出かけて行って同じようにした。また5時頃に出かけてみると別の人たちが立っていたので彼らは言った。なぜ一日中仕事もしないでここにいるのですか。彼らは言った。誰も雇ってくれないからです。彼は言った。あなた方もブドウ園に行きなさい。こうして夕方になったのでブドウ園の主人は監督に言った。労務者たちを呼んで最後に来た者たちから順に最初に来た者たちにまで賃金を払ってやりなさい。そこで5時頃に雇われた者たちが来てそれぞれ1デナリずつもらった。最初の者たちがもらいに来てもっと多くもらえるだろうと思ったが彼らもやはり1人1デナリずつであった。そこで彼らはそれを受け取ると主人に文句をつけていった。この最後の連中は1時間しか働かなかったのにあなたは私たちと同じにしました。あなたは一日中ロークと焼けるような暑さを私たちを一日中ロークと焼けるような暑さを信仰したのです。しかし彼はその人に答えていった。友よ、私はあなたに何も不当なことはしていない。あなたは私と1デナリの約束をしたではありませんか。自分の分を取って帰りなさい。ただ私としてはこの最後の人にもあなたと同じだけあげたいのです。自分のものを自分の思うようにしてはいけないという法がありますか。それとも私が気前がいいのであなたの目には妬ましく思われるのですか。このように後のものが先になり先のものが後になるのです。これはイエスの例え話です。 So this is a parable Jesus tells. はい。ここでも一般的にはありえないことが起きていると思うんですね。And when you look at this story too, it's something that's hard to imagine in real life, right? はい。朝からめちゃくちゃ働いてた人と夕方1時間だけ働いてた人が同じ給料をもらいました。This guy who worked all day since morning and the guy who worked for just that last hour get the same pay. はい。皆さんちょっと自分がバイトしてるのを想像してみてください。I mean, just imagine yourself, you're a part-time worker. はい。暑い駐車場で朝から働いてます。And let's say you're working in a very hot parking lot all day. 誰か嵐か誰かのコンサートがあるんでしょう。This Arashi concert at Tokyo Dome. でも皆さんは外にもう36度の暑い中でご警備をしてます。It's a 36-degree summer day. 7時集合でした。And it's you start work at 7 a.m. はい、ずっと働いてます。And you're working in the heat all day long.
そして5時ぐらいに何人かがパパッと来たんですね。 And then there's a few extra hires who start their shift at 5 p.m. その人たちがちょこちょこっと仕事をしま And す。 they work a little bit. そして監督はみんなを呼ぶわけですね。 And then the head guy gathers everybody at the そ end. して皆さんもくったくたです。 And you're exhausted. そして1時間の人は余裕があります。1時間しか働いてない人は余裕がありま Oh す。 yeah, but the guys who came in at 5 p.m. they're doing still just fine. 1日働いた人は8000円でしょう、大体。 Yeah. So you get your pay of 8,000 yen or whatever that rate was. そして1時間の人は900円ぐらいでしょう。 And you expect the guy who worked for an hour to get 900 yen maybe? I don't know. でも1時間の人も8000円もらったわけです。 But the guy who worked just that last hour got 8,000 yen, right? 朝から皆さん働いてるわけですよ。 Yeah. And you've been working since 7 a.m. ちょっと待ってくれと。 So you'd be like, whoa, wait a い minute. や、1 Right? 時間でそうなるんだったら1時間が良かったよと。 Wow, you work an hour and you get 8,000 yen? I wish I worked only an hour, right? 朝からいました、ここの人。 I mean, I was here since 7. ね、あなた5時から入って夜中の1時までやると思ってました、私は。 Yeah, I mean, if you work till 1 a.m., then yeah, you should get the same pay as me, right? だけど、同じ金額が払われたん But で you す。 get the same 8,000 yen. 皆さんとどう思うでしょうか。 I mean, what would you think? Like, what would you actually 皆さんは朝から feel 皆さんは朝 if か you ら were いたバージ this ョンです。 part-time worker? 皆さん1時間のバージョンじゃありません。朝からいたバージョンです。 Yeah, don't put yourself in the shoe of the 5 p.m. lucky guy. But the guy who's been toiling in the summer heat from 7 a.m., right? まあ特になんとも思いません。 Yeah. Are there a few of you who are like, yeah, that's okay with me. I'm その cool 方 with that. その方素晴らしい。 Yeah, I highly respect you. もう皆さんその心をキープしてください。 And share that heart with us if you 素晴らしい have that kind of heart. I think it's extraordinary. 僕はですね、 Yeah. 少なくとも僕は At least for honest people like myself. I just said people like そうでしょう。そうでしょう。 Yeah, I mean, like, you gotta be kidding me, right? いや、1時間が良かったなと。 I mean, I wish I worked only an hour if I knew it was gonna come down to this. って思うかもしれません。僕は思いますけど。 Yeah, I mean, at least that's what I'm gonna think, and I'm going to assume that many of you can はい relate. もうくったくたの中で多分その人のとこ行くと思うんです。いやいや、どういうことですか、何が起きてるんですかと。なんでですかと。 I mean, if I'm not too exhausted to file a complaint, I go up to the head guy and be like, what is this? 13節、14節を見てください。 So we get a bit of an explanation as we look at verses 13. しかし彼はその人に答えていた。友よ、私はあなたに何も不当なことはしていない。あなたは私とあなたと私と1デナリの約束をしたではありませんか。自分の分を取って帰りなさい。ただ私としてはこの最後の人にもあなたと同じだけあげたいのです。 So, but he answered one of them, I am not being unfair to you, friend. Didn't you agree to work for a denarius? Take your pay and go. I want to give the one who was hired last the same as I gave you. 主人の答えはすごくシンプルでした。 So, I mean, the guy's answer is pretty simple. 2つのことを言っています。 He says two things. 1つは私はあなたとの約束何も破ってません。 First, I didn't break any promise I made with you. そしてもう1つは私は最後の人にもあなたと同じだけあげたいんですと。 And second, my desire, what I want to do is to give that same amount to the person who started working last. この1時間しか働いてない人にもあなたと同じだけこの人に私にあげたいんですと。 Regarding this person who only worked that last hour, it was my desire to give this guy that same amount that I gave you. いろんな話を聞いてて分かると思うんですけど、イエスが話す天の御国っていうのは私たちの価値観とか常識を本当にひっくり返してくるわけです。 I think you're starting to see, Jesus challenges and really overturns the way that we normally look at things. そして私たちこの例え話、この最後の例え話、表面だけ見てると、いや、これはフェアじゃないって思うかもしれません。 And looking at just the surface for this last story, for example, I mean, it can seem quite unfair at first. だけどこれは例え話です。例え話ですけども、ある神学者たちの中ではこういう解釈があるんですね。 And of course, this is only a parable. It's not a true story that happened. But some scholars have some interpretations. っていうのも朝から雇われた人たちっていうのはもう本当に体に何にも問題なくて健康なある種元気な一般的な人たちなわけです。Whereby they discerned that the people who were working from 7 a.m. or whatever in the morning were probably healthy workers. でも昼になっても夕方になっても
雇われないっていうのは何かしらの課題に障害だったり難しさがあったんではないかということが言われています。In contrast, perhaps the people who weren't hired by anybody at noon or even later in the afternoon or early evening may have had disabilities or other reasons that they were unwanted by any other employers. 彼らが雇われない理由が何かあったわけです。So there must have been some reason that they weren't hired. そしてイエスが例え話をするときというのはみんなが分かるようにあり得る話ばかりいつもしてるわけです。And Jesus used parables relating to everyday life scenarios that people of that time and place could relate to. だからこのブドウ園の話っていうのはその1時間の人も1デナリもらえたっていう以外のところではあり得る話なわけですね。So, I mean, other than the twists or the weird thing that happens, for example, in the story where the last guy gets paid the same amount, the scenario is very relatable and close to their daily lives. They can imagine what that's like, right? でもしこの例え話がこの事情を反映しているとしたら、この主人の行動っていうのはものすごく恵みにあふれているわけです。So, if that fairly likely scenario that the scholars induced could have been the case in those days was close to what Jesus was envisioning, then I think that gives some perspective. 誰からも雇われなくてずっと街に一日中立ってた人にこの主人は同じ1デナリを与えたわけです。So this vineyard owner gave 1 denarius to people who were out hoping for a job, who couldn't get a job all day, and then was hired by this man for just that last hour. だけどその全部を見ていた朝から働いてた人たちはそれに文句を言うわけです。ありえないでしょ。But of course, the people who were working all day since morning complain, right? I mean, this is crazy. だけどもしその人たちが雇われない理由があったのを知ってでもこの人たちが文句を言ったとしたらそれはどれほど身勝手で自分勝手な意見なんだろうかと思うんですね。But if those people who were complaining, who were working from morning, had understood the context and why or how those later starters hadn't been able to been hired for all those hours, and they still complained, still weren't happy with the situation and demanded more, then I think there's a case of them being selfish or self-centered. 罪は私たちを自分に集中させます。Which is to say, sin always makes us focus on our own selves. 自分にとって何が一番都合よい、何が一番メリットがあるのかっていうのを罪はいつも考えさせるわけですね。Sin always makes us think what's most convenient, what's most advantageous to me. 離婚の話もそうです。Same with that divorce story that we looked at first. 神様は夫婦を一つとして作りました。God made husband and wife to be one. だけど人はどうやったら離婚できますかっていうことを考えるわけです。But humans, we think about, how can we justify divorce? 子供たちもそうです。And same with the children's episode. なんで私たちは自分はこんなにも頑張ってるのになんでこの何にも知らないような子が天国に行くんだろう。I mean, I'm working so hard to adhere to the law, fulfill the law of Moses, and what? These children who didn't do anything, they get into heaven? お金持ちの人の話もそうです。Yeah, and that rich man. 自分のお金をその人たちに分け与えたくないって思いがあったわけです。He didn't want to share his wealth, probably. 罪は私たちを神様の心から離れさせて自分に何がプラスかということに集中させます。Sin, what sin always does is help us look for ourselves, our own interests. What would be advantageous for me? だからイエスは天の御国の価値観というのをいつも示したその私たちの価値観をひっくり返そうとしたわけです。And that's why Jesus seems to always feel this need to overturn our thinking and help us see in a kingdom way. そしてイエス自身が本当に物事をひっくり返す本人でした。And Jesus himself was, always about this upside down kingdom, overturning the way people think, right? 彼は救い主です。He's the savior. メシアです。 He's the Messiah. イスラエルの人たちはもう最強のメシアを待ち望んでたわけです。And Israel was waiting for this ultimate savior. もし救い主が来たら、このイスラエルは最強になってどの国を全部支配するんだと。And Israel's expectation
was that this Messiah will make Israel great and undefeatable. もう最強のメシアが来て、私たちこそ最強の王国になるんだということを待ち望んでたわけです。Their expectation was that there will be a great Messiah who will lead them to become this great empire, right? メシアが来ました。And the Messiah did come. そのメシアは十字架で殺されました。And he was killed on a cross. 最強のメシアが来るはずだったわけです。This undefeatable Messiah was supposed to come. ものすごい軍隊を連れたメシアが来るはずだったわけです。He was supposed to lead this great army. そのメシアは今裸になって十字架につけられているわけです。But instead he gets naked and put on a cross. 彼は王国を作るところか処刑されて殺されてしまいました。Far from building an army, an empire, he is executed. イエスは何の罪もない人です。Now Jesus had never sinned. そしていつも人に与え、いつも人を愛する人でした。And he always gave of himself, always loved. いわゆる彼は先の人でした。いわゆる彼は先の人でした。In a sense, he was always first. しかし彼は自分がその罪を負って一番低くて一番後のもののようになりました。But he chose and always took the place of being last. そしてイエスは自分が罪もなく、そしてメシアであるにもかかわらずにその罪を持って十字架にかかったわけです。And even though he never committed any sin, he took on the punishment and consequence of being a sinner. だから最強のメシアを待ち望んでいたイスラエルからしてみれば負けじゃんと、終わったじゃん。So for Israelites who expected this almighty Messiah, the cross looks like an absolute defeat. だけどこの負けに見える出来事が本当は私たちを救ってたわけです。But that cross that looks like such a big loss is actually this amazing saving work. 自分に何のメリットがあるのかっていつも自分で見てる私たちその罪の心をイエスは十字架に自分で持っていたわけです。そのいつも自分のメリットを求めて自分にばっかり集中してしまうその心をイエスは十字架に持っていってくる。Jesus brought to the cross that self-seeking, selfish-turning tendency in heart of ours. そしてイエスと一緒に私たちのその罪が十字架につけられたわけです。He took that to the cross, our sinful nature and ourselves onto the cross with him. 私たちクリスチャンで十字架って言いますよね。I mean, Christians always talk about the cross, 十字架のシンボルがあって十字架のあります。You know the meaning of the cross, the power of the cross. だけど十字架っていうのは人の命を奪い取るものなんです。But the cross, if you think about it, is something that takes life. 十字架っていうのは人を殺すものなんです。It's a method of execution. イエスはその十字架につけられたんです。And Jesus was put on it. そしてただ彼は一人でついたわけじゃなくて、私たちの罪を持って十字架についたわけです。And he didn't just get on it by himself. He went on it, taking upon himself our sins. イエスは十字架で死にました、殺されました、処刑されました。And he was executed on the cross. でもそれと同時に私たちの罪もそこで処刑され、殺されたわけです。But with him, our sins died. イエスは十字架と一緒に私たちの罪を持って、その罪の力を奪われました。He took sin and the power of sin and died with it on the cross. イエスの十字架によっても罪の力はないんです。So the sin has no power over us anymore because sin died with Jesus on the cross. イエスが十字架にかかったんだったら、私たちも自分のメリットばかり考え、自分にばかり集中するその心も一緒に十字架につけられたんです。So if Jesus was put to the cross, then our self-seeking nature and just orientation also can die on the cross with Jesus. それは何を示しているでしょうか。 So what does that point us to? 私たちはもう罪に支配されていません。We are not reigned by sin anymore. 私たちの罪をイエスが十字架に持っていきました。Because Jesus took that reigning power of sin from us. 私たちはもう自分っていうふうに生きなくてよくなったんです。So we don't need to live in that me, self-centered kind of way. その代わりイエスの十字架によって私たちは天の御国を生きることができるものへとされているわけです。By what the cross accomplished, we're able to live in a kingdom of
heaven-centered, oriented kind of way. この4つのストーリーは罪に支配されて生きている人の考え方を示しています。 These 4 stories address ways that people who are controlled by sin, how they think. 離婚って OK ですよね。大丈夫ですよね。 Isn't divorce okay under certain circumstances? 子供なんかどうでもいいでしょう。 I mean, kids, they're not that important. I mean, we have more important things right now. もちろん困っている人いるけども、自分のお金をあげたくないです。なくなってしまうから。I mean, I understand that there are people in need, but this is my money. I don't want to give it away. You can understand that. 人と比べて、なんであの人がそんなにもらうんですか？なんでその人がそれを受ける価値があるんですか？ Wait a minute, I deserve more. Why does that person get so much? This is not fair. Come on, right? この一つ一つがすごく僕は理解できます。わかります。僕もこういうふうにリアクションしてしまいます。I think these are very natural ways to look at things. I mean, I can relate in the everyday experiences with this kind of way of thinking. だけどこれは天の御国ではないわけです。But this is not the kingdom of heaven. もしこれが神様の御国だとしたら、行きたい人いますか？ I mean, if that's what the kingdom of heaven is like, then do you really want to go there? だけど罪に支配されている私たちのマインドや価値観はこれがある種普通なわけです。But this has become normal or natural, I might have said, because we're so dominated by sin and this simple, selfish mentality. だけどイエスの十字架はこれを全部ひっくり返しました。But Jesus and his cross overturns all of this. 夫婦は男と女が結ばれた一つです。He says, in marriage, a man and woman are made one. これを引き裂いてはいけません。Nothing shall separate that. 夫婦は一つなんだ。A couple is one. そして子供たちが本当に尊重されて本当に大切にされる。And he treasures kids. そして困っている人がいたらそれを支え合うのが普通だと。And if someone's struggling or suffering, then the natural thing to do is to help them out. そして誰か自分より多くもらっている人がいたらその人を妬むんじゃなくてよかったねと祝福すると。And if someone's getting more than they expected or more than you got, then you don't be jealous of them. You're happy for them. You say, hey, good for you. イエスはただ理想を語ってたわけじゃありません。こうなったら素晴らしいよね。だけど難しいよねって言ってたわけじゃありません。And Jesus wasn't just, painting pictures of an ideal and say, oh, wouldn't that be great if you could think that way sometimes? 十字架によってこれを完全にひっくり返したんです。Through the cross, which he's about to endure, he's overturning their thinking, their entire mentality. なぜ十字架によってこれらが全部ひっくり返ったんでしょうか。 And why does the cross overturn all of this thinking? なぜならイエス・キリストの十字架によって私たちの自分の罪はそこで処刑されたからです。Because our selfish, me-centered way of thinking is put to death on the cross. そして私たちは他の人たちの祝福、他の人たちの喜びを考えられるようになったわけです。And only after that are we able to open our minds and think and care for other people and their good. そして妬むんではなくて祝福するのを本当に生きることができるようにしたわけです。And rather than envying one another, we're able to sincerely be happy for our neighbors. はい。ちょっとこのいつもメッセージする前にジョニーと話し合うんですけど、通訳者と話し合うんですけど、we always speak with the interpreter before we get started on the message. ジョニーがいいこと言ってたのでちょっとパクらせてもらいたいと思うんですけど、but today's interpreter had some nice things to say. ジョニーがこの、メッセージを読んだり聖書箇所を読んでて本当に奇跡が起きることはもちろん素晴らしいと思うんですけど、本当の奇跡っていうのは私たちの心が変えられることだと。It's good that there's miracles in life, but maybe the biggest miracles are having people's hearts change. 覚えてる？ごめん。どこまで話したかもう。覚えてるか？もちろん覚えてるけど。So I couldn't remember what he just said and what I said. ジョニーじゃない？ Yeah, it doesn't sound like I said it. ジョニー。No, but yeah, like there are miracles, but like having people's hearts change is the 本当に biggest miracle. 人の心が妬んでた人が祝福するようになる、見下してた人が本当に尊敬するようになるって、この心の変わる奇跡だと思うんですね。
I mean, someone who, is really jealous of some other guy, and then his heart changes so much that he's able to be really happy with him together. I mean, that's real change, right? That is miraculous, I think. そしてそんなこと誰にできるんだろう。 I mean, who could bring about that kind of change, 19章の最後をちょっと見せてもらっていいですか。 I mean, can we look at the end of chapter 19 again? 19章の最後の方ですね。次のスライドいいですか。 Next one. Thanks. 26節見てください。 Let's look at verse 26, sorry. はい、26章の26節見てください。 Yeah. イエスは彼らをじっと見て言われた。それは人にはできないことです。しかし神にはどんなことでもできます。 Jesus looked at them and said, with man this is impossible, but with God all things are possible. 皆さんちょっとイエス想像してみてください。 I mean, please imagine Jesus right now. イエスはじっと見て皆さんに話しかけるわけです。 He's looking at you and he says, それは人にはできないことです。 with man this is impossible, しかし神にはどんなことでもできるのです。 but with God all things are possible. イエスはそれを十字架で本当に可能にしました。 And Jesus makes this a reality on the cross. そして私たちのクリスチャンの先輩たちがその証です。 And our fathers in the faith are witnesses to this. もちろん私たち失敗します。間違 Of いま course す。 we fail, we mess up, that's だけど私たちは自分の罪の世界に生きる必要はないんです。 But we don't need to keep living in a self-centered manner where we keep looking out only for ourselves. 私たちは本当に命から命を分け与えているものへとキリストによって変えられていくんです。With the life that we received, we can give and share that abundant life. イエスの十字架は私たちを自由にしました。The cross frees us. 自由です、私たち。罪の支配にはなりません。It has freed us from the reign of sin. そして天の御国をもう今、そしてこれから生きるものにしているわけです。And it enables us to be those who walk and live the kingdom of heaven today. お祈りしましょう。 Let's pray.